舞步轻快又有节奏感，若不是舞者少了一条手臂，根本看不出他和大家有何差异。慈济大爱学校师生落实社区服务，来到印尼癌症儿童基金会关怀病童。Mereka juga bisa terus, ayo kak kita main, ayo kak, aku mau kenal kakak lagi, aku juga mau main sama kakak terus, kakak jangan pulang ya。目前接受印尼癌症儿童基金会照顾的病童，以罹患白血病和视网膜母细胞瘤的居多。病童的年纪和慈济大爱学校的孩子相仿，玩起来特别能把病痛抛到九霄云外。Kita membangun rasa empati, kepedulian pada anak-anak, sehingga nanti kalau anak-anak sudah terbangun rasa kepedulian, rasa empati terhadap sesama, ya dimanapun mereka berada nanti ketika mereka lulus.Itu selalu membawa hal itu dan bisa membantu orang lain. Dan dari situ juga kan kita juga berkorban tenaga, berkorban pikiran juga untuk meminta dana itu untuk kita sumbangkan lagi kepada orang yang membutuhkan. 爱不分亲疏，在同龄孩子的互动中流淌，即使是须臾的幸福，对病童而言也能是永恒。大爱新闻，义山史蒂芬妮，印尼报道。